Start. No. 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 Yes. Wow. Hey, ain't found more kids. You don't start that again. No. You're the first to win. First to win. No. No. Yes. Really. No. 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 Yes. Okay.
No. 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 Yes. Huh? Good. Fine one, nice one. Nice one. What's the next target? No. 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 Yes. Hey. Tempe. No. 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 Yes. Hey. Again, for my no. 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 Yes. Long awaited, please. No.
No. No. Yes. Hey, my mom is this again, now. What do you thought the money? Yes. No. Yes. Yes. Hey, that's a bit.